Mae newidiadau'n dod i'r Codau Ymarfer Proffesiynol ar gyfer gweithwyr gofal cymdeithasol a chyflogwyr yng Nghymru. O'r cyntaf o Gorffennaf 2026, bydd y codau newydd hyn yn arwain pawb sy'n gweithio o fewn gofal cymdeithasol yng Nghymru. Fe wnaethon ni wrando ar eich adborth, ac rydyn ni wedi gwneud y codau'n gliriach, yn fyrrach ac yn symlach, gan osod y safon ar gyfer gofal diogel o ansawdd uchel. Mae'r codau'n egluro'r hyn a ddisgwylir gan weithwyr gofal cymdeithasol a chyflogwyr yng Nghymru, gan helpu i gadw'r cyhoedd yn ddiogel ac yn iach. Rhaid i bob gweithiwr gofal cymdeithasol sydd wedi gofrestru gyda ni ddilyn y cod, a dylai pob gweithiwr sydd heb gofrestru i ddilyn hefyd. Am fwy o wybodaeth, ewch i gofalcymdeithasol.cymru/codau. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n adeiladu sector gofal cymdeithasol cryfach a mwy diogel i Gymru.